Hei whakapuaki mai i ōna whakaaro ki ngā take tōrangapū o te wā, me toi poto atu tātou ki Te Ururoa Flavell, māngai o te Rōpū Tōrangapū Māori i Te Waiariki. Tēnā koe Te Ururoa. Kia ora, Scotty. Pēhea ō whakaaro ki ngā kōrero a Hone Harawira? A ko tāna, ko te kī atu, well, me, i te tuatahi, ehara i te mea ka kī mai ia, ā, ko te pirihimana he Nāti, kāo, kāore te, e, ehara tērā i te ia o tana kōrero. Ko tāna kē, ā, ko ngā mahi a, a rātou i te wā o mua, i ngā tau kua hipa ake, e āhua rite ki tēnei mahi kua, kua whakapuakina mai ai e ētahi, ā, ki a ia, ki ahau tonu, e mea ana, ā, koinei te mahi a ētahi o ngā pirihimana ki ngā, ki te hunga rangatahi Māori nei, ā, i te motu. Nō reira ko tā mātou ko te tautoko ake i te mea ko rongo ēnei kōrero ko tā mai ki tō mātou tari. Ko te ngako pea o tēnei kōrero āna, ko te tūkinotanga pea o ā tātou rangatahi e ngā pirihimana. Kua kite koe i ā tātou rangatahi Māori e tūkinohia pērātia ana e ngā pirihimana? Well, he, he momo He momo tūkino tēnei e kōrerohia ake nei, ā, ko te mahi, ā, he mahi tinihanga tēnei, ā, kua, koinei nā te, te, kei te pūtake o ngā kōrero kua tae mai ki a mātou. Ko ētahi o ngā mātua kua tono īmēra mai ki te kī atu, koinei te mahi a ngā pirihimana ki aku tamariki i ngā rā kua hipa ake nei. Ko tā rātou ko te pātai ki taku tamaiti, ā, kia, kia noho kau, kia noho tū noa ake ki te, kia tango mai ai te ira tangata, te toto o te tangata kia taea, mō, mō ngā take e kōrerohia ana e Hōne. Nō reira, a ko rongo ake au i tērā, ko kite atu i rō ētehi īmēra kua tae mai ki tō mātou tari, koinei au e kī nei, e, kei te whakaae atu au ki tā Hōne e kī nei, a he mahi tinihanga tēnei a ētahi o ngā pirihimana. Te Ururoa, hei tā te Minita i ngā take pirihimana, kei te tino hē rawa atu ngā kōrero a Harawira i whakarite nei ia i te hunga pirihimana ki ngā hōia a Hītara. Ō whakaaro? O koinei kī nei, ehara i te mea i pērā rawa, i pērā rawa te kōrero a Hōne, ko tāna kē, ko ngā mahi a ngā pirihimana e āhua ōrite ki tērā o ngā Nāti i ngā tau kua hipa ake. Hoi anō, he tohu tērā mō te āhuatanga o te riri kei roto i a ia, otirā, i a mātou, ot, me, me kī, me ngā mātua kua tono, tono īmēra mai ki a mātou ki te whakamōhio mai ki a mātou anei te āhuatanga o ētahi o ngā pirihimana, kaua ki te katoa, engari ki ētahi. Hoi anō, kua puta te koro a te Minita, me tuku kōrero ki a ia, ā, mā mātou tēnei e whai atu. Takutai moana e hoa, tokohia ngā iwi ka riro i a rātou te taitara tuku iho ki ō whakaaro? E, kāore te tino mōhio e hoa, te tūmanako ko te katoa, me tono mō te wāhi e tika ana mō rātou, mō tō rātou ake wā rohe me kī rohe pōtae, ā, nō reira, e ai ki tā te Minete 10 pea, kāore te tino mōhio, engari kua puta te kōrero i Te Tai Tokerau, ētahi o ngā iwi o Te Tai Tokerau, o Ngāti Kahungunu, Te Tai Rāwhiti ki Ngāti Kahungunu, Nō reira, ā, kei a rātou te tikanga ā, ā te wā ka, ka pāhingia te, te pire, ā, takutai moana, ā, i mua tonu o te paunga o tēnei tau Pākehā nei. Kia ora rawa atu koe, Te Ururoa, e mihi ana ki a koe mō tō whakawātea mai i a koe i tēnei ahiahi. Kia ora rā. Kia ora, Scotty.